Añár channel ore subscribe goró ar bell icon asé de híbare dabaibolla no fore. Kiyólla buli hoilé añí zedún niki video dim hídun onora faibolla. Beggúnore assalamu alaikum. Welcome to Rohingya English Learning General Knowledge. Lesson number 26. Te ódode onar hañsé ana giyé de daily use vocabulary. Toi onora ei hotágun bicí zorurot gorí, bicí bála goríyore saiba, bicí dorhari vocabulary. Iín sair mottú añí zedún niki sair mottú video tulibo híinor mazé abar hoó zaibo, endilla cúr banai diyore hoó zaibo. Toi onora bála goríyore mone rakiba buli acá goijjí. Toi eçé ódode English zuban, Rohingya zuban. Ek lombor mazé ki hoiyé de? Ice, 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 ice hoilé borok. Borok, ice cream no, borok. ICE, ice. Dui lombor mazé óilde identification, identification, identification. Identification hoilé sinon, ze honókkan sinon. Hondilla buli hoilé, tuáñttú fún uggúa añzi giyói, mobáil uggúa añzi giyói, mobáil híba Samsung mobáil añzi giyói de. Toi aró maincé Samsung mobáil use gorér, estemal gorér. Toi tuñí mobáil use goródde héçe, tuáñr mobáil íba lof faiyó, lof faiyó tuñí, íba tuáñr mobáil de hoi faijjó, sinno, identify gorí faijjó, identification, mani ze honókkan sinno. IDENTIFICATION, identification, sinon. Toi tin lombor mazé óilde ill, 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 ill hoilé biyaram. ILL, ill. Toi sair lombor mazé óilde implication, implication, implication hoilé lagaiya, lagaiya. Mani lagaiya dure, lagaiya dure, dure no, hañsé mikká gorí, laga lagiya mikká. Toi IMPLICATION, implication. Toi fañs lombor mazé óilde impossible, impossible, impossible hoilé namumkin. Biccác no za, hondilla hotá hodún. No farim hoóde hotá hodún no hoó. Ei bari ki óibo? Impossible, no faribo, namumkin. IMPOSSIBLE, impossible. Mani namumkin. Toi só lombor mazé óilde impurity, impurity, impurity hoilé nafak. IMPURITY, impurity hoilé nafak. Toi háñt lombor mazé óilde incorrect, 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 incorrect hoilé gollot, gollot. INACCURATE, incorrect, incorrect, incorrect hoilé gollot. Toi añc lombor mazé óilde increase, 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 increase hoilé bara, ze honó kessú baredde, homedde no, baredde. Increase, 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 bara. Toi no lombor mazé óilde inheritance, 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 inheritance hoilé Miras. Miras or hoóde inheritance. INHERITANCE, inheritance óile miras. Bafor miras, bafor miras hoóde areggúa, bafor miras, mair miras, uitar miras, beci miras ókkol añára no hoói de na, miras. Miras iri. Bafor dine miras. Héndilla uggúa hoó maincé. Ibáre hoóde miras. Toi 10 lombor mazé óilde inquiry, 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 inquiry hoilé fusar goron, fusar goron. Ze honókkan tuñí kessú no zanor, ekzon, eggúa maincóttu zaiyóre inquiry goijjó goi. Bái, folana zaga hoddúror mazé, yián hondilla óibo de, héndilla fusar goijjó. Yián ki óibo? Inquiry. INQUIRY, inquiry. Fusar goron. Acá gorí buzí faijjó. Onoráre cúkuriya añár video saidé híyanolla. Toi onorá subscribe goríba, subscribe goitté tiya no laibo, honó kessú no laibo, lal button uggúa diba, dabaile óibo. Toi subscribe goillé onor hañsé añí zedún video fathai YouTube mazé onor hañsé zaiyóre notification hoóde, e notification híba tuáñr phone mazé zaibo, phone mazé zaile mottor bana one híba click goríyore e video sai fariba. Toi onorá future lla bála óibo.